Nizakamba, nizakamba muchinyanja. Ine niziva vitundu vonse, manje nifuna kukamba chitundu cha baja batulo ba ku Eastern Province. Ndiye chaine nasala. Aba bakumambwe bachoka kutali. Kwena nine Chama America, popular known Chama America CIA. Inchito yandi yakubomba mu cishinka. Nalishile sango kumuno kweba cishinka mu ntungulushi isha chipani cha PF uko basata bafwila icishinka tabakwete. Elo kabili nabakwata impatira no rupato. Inenga ne Chama America nalishile mona fya pa butatu tunshitina akani mwikufi. Pamulandu wakweba ati icintunga nachirubana mfwile nalanda. Elo ine wine mulemona ine ndalandila abantu imwe nga mwachula. Nasanga ati bale michusha kufupwi nangu kumambwe. Mfwile naisa namona finshi bale michusha. Na yafuka makubo chikumine bamibombela. Enchito yandile Chama America. So nalishibikwe chalo chonse cha Zambia. Bambi balanchita mashina lekana lekana lelo nchile sakamana. Umuntu ulande chishinka balamupata. Basampa bali bapata pamulandu wakulande chintu ichishinka ku chalo. Elo kabili bali bikapo olupato n'omufimbira pali basampa. Basampa fero basata bafwile. Baishile lolesho kuti balumuta bakwete coin ili yonse. Balibulile ama billion of dollars ukutula balungu kuti bapase tubike mu campaign. Ifyo balungu balilaba. Bali lelo n'ababemina. Balebula n'amapepa lano kulanga mu constituency yabo ati ba expel. Ifyo tichinga chitika mu lupapulo lwa chalo na muri constitution ya chalo. Aze Chama America ndetotela mweba fyashibandi mwebendele nshiri umukalambo kumichila ndela ndokuti muli na mano pakwisa kuli inwe nchende pakuti mwingomfwe fe ntungulushi ilelanda aba ba PF kwena nga chako bati tutwalilile nabo ukudati 2 years 3 years ichipanyi cha PF tachakakwate president inshitani ino ine yakubika po president pakweba chabena Zambia beshibe oyo president wala contra situation no yo president atulepita mumbali ni Mao se ulesende chipanyi cha Patriot Front aze Chama America atotela mpa. Oh. Uyu Chama isakuno. Uyu mumweni apa alishe ng'anda yakwe kukasama. Uyu eli lya balungu baluze ba PF tuluse mu 21, olya bapumine pa musebo nga mwali mutambile, bamupuma, bamupuma. Bamupuma ifyo abene nga bali muipaya. Nomba okufuma apo instead bamulolekeshe bamuposa pansi. Ine pakutufyendwisha amavoti na ine bali nteta knife. Na muri lero tapawo wantuminako phone ati bushe knife yalireko kukalipa. Alishe ng'anda yako kasama, alishe abakashi, alishe abana abafye muno ale fighter for PF. Mwamumfwira ku Southern ku Itestezi, mwamumfwira ku Luapula, mwamumfwira ku Vubwi, mwamumfwira ku Chama North nako kamutaya chalo kati kamume. Oh, sure. But naoni bambuya. Point is, he believes in something, he fights for it. Money or no money. Keep it up, your future is very bright. Thank you. Before I introduce someone very, very important, where is ground? Panto abenda babiri. Ground alikwi? Sakuno iwe, Ijaka, number one. So each time introduce, we were ground, mwa ground, FBI. Each time introduce. One Zambia. Chile umfa. One Zambia. Ningufa kale fingina abalanda. Amashina andi neo Victor Kapungwe, Mr. Ground FBI. Nde mona ifingina abalanda. Lelo umuchinshi kuntungulushi shonse shifumine kuma province yonse. Pantu twaliendere twali aba meeting bale mona tatuishi bofo tulechi takanshi twalishi befwe bene. Bale tatwa kwa tatata lelo ratwala kwa tatata ati. Bale tubepa yo chakuti na nali bebele nati ichipani nangu mlefuata mlefuaya nkamituse mbindi. Mwalishibera mwebere slogan nali myebere inati nkamituse mbi apano mbana mbana tuwatusa bemitinya twala aba makoti issues kulebe kata pantu twali betile twali bebele mikune. Balemikwa ati iseni twikale pamo tumfwane. Ifingi nabalanda teti ngamene ukupitamo, so nshikwatele ifyakulanda ifingi. Ine ndetasha fye pantu bonse 10 province, one Zambia, one nation, natubamona muno, ba western, ba southern, ba northwestern, bonse nabesa. Nomba bena fye bakwata fye kulalanda fye pa mitundu, tabakwata na manifesto. Nga bakumana lyonse kulanda fye pa yo aimbe e manifesto bakwata fye ni baijaka. Aba bantu ni bakafimfita, ni baputi, ni bamapyete, ni bachintala, ni bantala misoka. Uno muku tatwaendelamo fiyofu baletubepa. Inshita tufikilepo nomba rebranding, kusenda abantu abakwete amano, not ifimpobosa. Babasende abantu abalamba amano balebika ku ntanshi bamo bene. Abantu batemenwe ama envelope, batemenwe fye kulapela ama slay queen, batemenwe fye kulasenda ba musician kula ku fyalo, tabalelolesha pali ifwe. Abamumwenye abalandile aba bonse balecula nampapuloti tabakwata. Aba bena bakwata emyotoka 69 umuntu umo. Again balefwa okwisa mu kwiba olupiya bamakaka. Bushe tukabaleka? 2026 tuleboma. Napwisha, nshikwete ifingi, but nalibeba ati it's time to fix. Nomba kumituse mbindi apa nomba efila nalemye bati nkachitoba nga tamulekonke fwe tulelanda losampano PF. Natotela mukwai. Shaipusha tukutuse mbindi ninshi naine nshaishiba nshamwipushe bane. It's my honor and rare privilege at this gathering, the October 24th Independence Day of Zambia, at the PF Extraordinary General Conference at Kenneth Kaunda KK Conference Center in Lusaka. I'm honored to invite to the podium the Member of Parliament for Mafinga, Honorable Robert Chawinga, to come and address us. Honorable. Muzuwile nchwani muli bwanji mwali bihabuti muli shani mukwai muli bakola ngachili mwane nachisa fe kuno kutila njisentandeko mposheko nokusa support my brother Honorable Mao Sampa. Ba journalist mwabana emipamba nachisa okutira mpiteko mbone file chitika nsapote my brother nga namwishiba nabalanda nine member of parliament wa kumafinga constituency ku Muchinga province. Munjeleleko nga mwachimbona oluchelo nachikwata ka invitation ku State House okutira mbumbe kwa kamulimo ka chalo elo okutira njise support my brother. Bali tulembera makalata chapamo na kalata nishira pokera kashuka na pokera mu kalata batutamfishe pa media nomba ichalo efo chaba ubwembya uminako obunobe obakakuminako. The whip that they will use to whip you or you to whip others, it will be used against you. PF is for everyone. Te PF ya muntu moyo te chalupwa nangwe cha family yo cha bantu bonse. Ine na adoption yandi yali yakulwisha kulwisha fole papatira fya bantu kwati ni balesa fyabo kuba fye mbashire fwandende sana kuti ngona ule chila cha my brother ine nkalanda pasande. So ba media mwenjipusha bwepili fyonse nkalalanda ine pasande. However ine nalamye bokoti nokupita nokupita mumbali ndi panuma yakwe ndi panuma yakwe. Ine I think nga balamole fa media balalemba nokulwala balalwala diarrhea nga natampa olubuli nshilusa iyo shalusapo. The same ndi mwaume inkalakatimba ushitina iyo shakwata omwenso iyo balungu bene nanewo ababikile pa mupando nokuchita fyonse fyo twalecita ninebo. Petronela nawishibe lyashili fyonse fye mu 2015 twasafika nomba twaipaye namali twakane bamba okulalya beka. What kind of people are they? So te program yandi batutamfishe batatu ine Honorable Mungandu na ba Davis Chama na ifwe tulepanga ifyakupanga nomba nachitira pano shakwata mwenso ukutira njisemyebo ukutira I'm behind this man. Very simple. Na mu parliament twaba mwaba bakuwe ni bambuli baba bo beka beka monga mama na tiri ba honorable banaisa n'amamotoka ni bakuwe. You cannot have cowards. They are terrible cowards. Bachamwenso we can't. Salimu ulikwe? Where's my journalist Salim? Ngatamwa abe ngatamwa ene na isere Post newspaper nalikosa elo shibomba n'abantu ati kuli omuntu kunuma bambe fyakulabika bikamu nakosa feneka ekyo nalamichita fyashuwa okutira nokuloposa ekita tuleposa nekita fyakulandalanda tiye ntuvote twambe olubuli lumbi mailo nefyashala fyapwa tuleya nokuya natotera nkwai. Honorable, by the way, iyo enkalata mwachila chitali fair ati suspend tafikwete nenchito fya chabe chabe n'abalembere nabo ba chabe chabe. Fine, ulwimbo lulya bayimba nga ba Chester ba chabe chabe ebalya ba chabe chabe. Finally, my manifesto finally in one sentence. Basata Michael Sata, may so rest in peace. All bayambile Chipanich 2001. His slogan was for lower taxes, ama company kuchita reduce ama tax, more jobs, kuingisha abantu amachito, and more money in your pockets. Me, my manifesto, if you elect me as president of PF, it will be the same one, but nkaichinja. Ikaba for lower taxes, more jobs, and more money in everyone's pockets. Noti baijaka balebika fyendalama mu pocket shabo imwe ba ma structure ma provinces balemitana endalama. Me as president of PF, it will be my job. Bolo mwalishi balesaine ali mpala akasonsha akwata. Kano fyenshikwete ngani nkwata I enjoy kupela oloshapwa mutumba but leso fyaba mailonga bwacha nasanga fyeshimbishiri mwifungu ya bed shisho noshibikirepo alabwesha. Thank you very much. I ask for your vote so that I can be the PF president from 2023 to next general election mu 2026. Natotera. God bless you. You can just sit. Just sit. time we are being called? Yes, sir. Hey, Chazi, Chazi, so. Camera. Boss. Iye nao baoneka balevuta. Tubatotereko bane. Ba honorable bavota. Honorable Miles Sampa is casting his vote and we wish him all the best. Bavota totenko bane. Thank you very much. Thank you very much. Okay, ndesubira okutira bonse nabavota nomba. So apa twalalomba okutira ati babalesha music, bapitishe kulisa music, ifwe twalapendwa elyo twalaisa mukusita announce ama votes. So lilya tulependa, twalomba okutira ati abalesha music kuti balisha bapitishe kulisha music, then twalapendera apo. It means it's a new beginning, real rebranding. This is what we call it rebranding, starting afresh. A new life. Thank you. Not old life, new life, and uniting and embracing everybody. And what will be And your forgiving everybody. What will be your message to the other camp of the PF? Watch out. It's that let's unite. I forgive everybody and willing to work with everybody. That's the politics and that's democracy. So what does this mean for President Edgar Lungu? It just means he's the former president of PF, and as the current president, he's the former president, and I give him respect. I'll find time to go, hopefully I'll manage to go see him. He's my elder brother, he's the statesman of the country, former president, he played his part, and I give him a lot of respect. Okay. Thank you very much, Mr. President. Thank you, thank you. Wamene, but. General Secretary, good evening. Yes, evening. Thank you so much. My name is Elias Chulu from Muvi TV. Yes, Elias. Mr. General Secretary, what does this appointment mean for you? First of all, I'm humbled. And then we want to reorganize the party. The party has been in shambles. There's been expulsions, suspensions, meaningless. So we want to stop that and bring sanity in the party. So all the old members who are offering an olive branch, let all the old members, those who were expelled, those who were ignored, let them come back. And then there are no hijackers, there are no hijackees. All of us will be one now. So there's no MMD, there's no what, no accusation. All of us will be one. So let's unite and work together. Thank you very much. Thank you so much. SG. SG.